dia Press Play Essential 75, keyboard mechanical terbaru dari Press Play yang tampil dengan visual unik seperti biasa. Bahkan mereka klaim ini adalah desain molding mereka tersendiri. Dan jujur aja, unik sih dan aku suka. Yang bikin makin menarik, kali ini Press Play berani beda. Mereka rilis keyboard dengan top mount system dan udah dilengkapi dengan gasket stoknya. Dan harganya ada di 500 ribuan saja nih. Ini menjadikan salah satu keyboard top mount terbudget yang bisa kamu dapatkan saat ini. Secara feel jelas beda dari keyboard pasaran, lebih padat tapi tetap nyaman dan enggak terlalu keras juga. Apalagi dengan desain yang kece, case-nya smoky gini, jadi RGB lebih pop up dan lebih terlihat juga. Dan bentuk knobnya yang kayak bentuk puding gitu nih, unik banget. Untuk speknya, keycapsnya udah PBT double shot cherry profile dengan ketebalan 1,6 mm, lumayan tebal ya. Memakai quad matte switch yang tipe linear dan lumayan smooth juga nih pas dirasain. Udah hot shot 5 pin universal, short facing RGB, dan udah memakai FR4 plate. Formnya juga lengkap dan udah berlapis-lapis juga. Dan keyboard ini udah support VIA, jadi cocok banget nih buat user Mac atau Windows yang pengen mapping tombol dengan bebas tinggal melalui webnya aja, tanpa perlu download software. Nah, di harga segini, koneksinya masih pakai kabel, belum wireless. Tapi dia dapat kabel keren warna oranye kayak gini nih. Tapi yaudahlah ya, aku maafin lah ya, karena soalnya aku juga keren lihat modelan kabel kayak gini. Simple, unik, experience baru dengan build fitur yang udah oke banget. Itulah yang aku dapatin di Essential 75. Gimana menurut kalian sendiri? Kalau kalian tertarik, nggak perlu ribet-ribet lagi cari produknya, karena aku udah taruh di keranjang di bawah. Semoga ini bermanfaat.